Bonjour les enfants, معكم مراد. Alors la page 32, on va continuer notre exercice dans la séance de la conjugaison. Alors maintenant, je réécris à la personne demandée. Alors, elle a fini, elle a fini. Alors regardez bien ici, il y a elle a féminin, d'accord? Elle a féminin a fini. Alors, fini, c'est le verbe finir. C'est un verbe du deuxième groupe. Alors, elle a fini. Alors, le passé composé, qu'est-ce qu'on va dire? Alors, elle a fini. Alors, on a l'auxiliaire avoir. Alors, elle a. Nous, je vais dire avant. D'accord? Alors, nous, on dit avant. Alors, regardez bien. Alors, voici l'auxiliaire. Maintenant, on va mettre le participe passé. Le participe passé avec l'auxiliaire avoir ne s'accorde pas avec le sujet. يعني عندي هنايا فيني عندها في لافان اي حتى في نو اذا واخا انا عندي سينغوليي ودرت ليها اي راه حتى هنا في نو في بلوريال وغنخليها كيف ما هي فيني. D'accord, fini. Avec l'auxiliaire avoir, mais quand on dit l'auxiliaire avoir, le sujet ne s'accorde pas. هنا واخا عندي هنايا féminin ما زدتش ليها هنا او الفيمينا. D'accord. Elle a rangé. Alors vous, شنو عندها l'auxiliaire ديالها هو vous avez. Alors vous, on dirait avec. Je vais mettre l'auxiliaire avoir. Ranger reste la même. ما غتبدلش. D'accord. Elle a quitté. Elles ont quitté. Alors quitter نكتبها tel qu'il est. Il ne va pas changer. واخا انا عندي البلوريال ما غاديش نزيد اس. D'accord. Alors شنو هي القاعده؟ Avec l'auxiliaire avoir, on a dit avoir, mais chez être, avoir. Le verbe ne s'accorde pas avec le sujet. Le verbe ne s'accorde pas avec le sujet. نعطيو un autre exemple. إلا خدينا مثلا غير واحد l'exemple بسيط باش تفهموا. حنا غناخدو واحد لو فيرب اللي ساهل. ناخد مثلا لو فيرب مونجي. alors ركزوا معايا مزيان. alors مثلا لو فيرب مونجي. هذا est un verbe du premier groupe. De ER à la fin. D'accord. بغيت نصرفو في passé composé. شنو غادي نقول؟ alors j'ai, tu as, ندير بعدا les auxiliaires. Il a, elle a, nous avons. Alors nous avons, vous avez, ils ont, ils, elles ont. Voilà, ركزوا معايا مزيان باش تفهموا. Alors le verbe manger, هذا est un verbe du premier groupe. alors بغيت نصرفو passé composé شنو غندير بعدا le radical. Le radical هو يعني qui ne change pas هو mange بحال هكا. mange هذا هو كنحيد الاو ار. الاو ار كنحيدها ديال لا تيرمينيزون وكندير غير لو راديكال. mange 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 mange. D'accord. allez là ندير لو راديكال من بعد شنو غادي ندير؟ غندير لا تيرمينيزون. alors la terminaison. نشوف la terminaison. alors regardez bien la terminaison هنايا j'ai mangé on dit e accent aigu. Tu as mangé e accent aigu. Il a, elle a mangé e accent aigu. Nous avons mangé e accent aigu. Vous avez mangé e accent aigu. Ils ont, elles ont mangé e accent aigu. Alors qu'est-ce que vous remarquez? Avec l'auxiliaire avoir, le participe passé, c'est-à-dire le participe passé. Le participe passé ne change pas. Le participe passé reste invariable. Reste invariable. Avec l'auxiliaire avoir, et on dit l'auxiliaire avoir, le participe passé ne change pas. C'est-à-dire que le participe passé ne s'accorde pas avec le sujet, ni en genre, ni en nombre. D'accord? Il y a le participe passé qui est invariable. Le verbe, par exemple. Le verbe arriver. Alors, arriver. Le verbe arriver. Arriver.
Alors arrivé à la fin تاع arrivé هذا est un verbe du premier groupe. ولكن arrivé le passé composé il se conjugue avec l'auxiliaire avoir. Et dans l'auxiliaire avoir شنو غندير je suis tu es, il est, elle est, d'accord, nous sommes, parce qu'on fait حافظين هذا, vous êtes, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. Voilà, ركزوا معايا دابا, ركزوا معايا مزيان. Alors, هنا في l'auxiliaire avec l'auxiliaire être. دابا كنهضر هنا ملي كيكون عندي لو فيرب دو بروميي جروب. ركزوا معايا مزيان باش ماشي ما تفهمش مزيان وتقول الاستاذ وراني حاجه خاطئه. وركز معايا. الوغ هنا عندي لو فيرب دو بروميي جروب اريفي. شنو غندير انا؟ غنحيد هاد او ار د الانفينيتيف وغنحط لو راديكال لان لو راديكال نفا با شونجي. لو راديكال يكون هو اريف. بحال هكا اريف arrive, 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 arrive. ركز معايا دابا. حنا دابا درنا لو راديكال. لو راديكال هذا هو كي نو شونج با. يعني la partie du verbe qui ne change pas. Arrive. A, 2 R, IV. Ça va? Alors, أنا ملي غنقول je suis arrivé. ورد بالبال. إلا كنت أنا ماسكولين. إلا كنت ماسكولين يعني مذكر. كندير أو أكسون تيغو. داكوغ؟ إلا كنت أنا بنت كندير أو أكسون تيغو وكنزيد حداها هذاك لو أو الفيمينا. يعني avec l'auxiliaire être, le verbe s'accorde en genre. يعني masculin féminin et en nombre يعني واش singulier pluriel avec le verbe. D'accord? هنا tu es arrivé. إلا كان ولد masculin إلا كان ولد masculin غندير او accent aigu. كانت بنت اللي قالت je suis arrivé غنخلي هاد الاو accent aigu وغنزيد الاو ديال féminin. il est arrivé غندير ليها او accent. كانت البنت غندير او اكسون نخلي هاد او اكسون وغنزيد ليها او ديال فيمينا. الوغ هنا عندي نو سوم اريفي. الا كانوا هاد نو يعني ان جروب دو غارسون غندير او اكسون داكوغ وغندير اس ديال بلوريال لان عندي هنا البلوريال خصني ندير اس ديال بلوريال. كانوا جروب ديال البنات شنو غندير؟ غندير او اكسون الاولى وغنزيد او الثانيه ديال الفيمينا وغنزيد اس ديال بلوريال. الوغ كنزيد او ملي كيكون الفيمينا المؤنث كنزيد او ولكن عندي المثنث الجمع مؤنث الجمع كندير او وكندير حداها اس ديال بلوريال. داكوغ؟ vous êtes arrivé. الا كانوا هاد فو مجموعه ديال الذكور غندير او اكسون بما ان هنايا غندير جمع غندير اس. كانوا مجموعة الإناث غندير أو أكسون و أو ديال فيمينا و إس. ils sont arrivés هنا مجموعة ديال الذكور غندير أو أكسون و إس ديال بلوريال. elles sont arrivées غندير أو أكسون و أو ديال فيمينا و إس ديال بلوريال. داكوغ؟ هذا هو لو باسي كومبوزي. إذا كنتمنى أن الشرح واضح، كنتمنى أنكم تكونوا فهمتوا. كان معكم مراد والسلام عليكم في الحصة المقبلة.